Hi guys, croeso nôl I sianel YouTube Label Deg. Mae dy fi fideo cyffroes arall I chi heddi, achos fi'n mynd I deithio I Lundain mwyn gwylio'r sioe gerdd Frozen. Fi wedi bod yn aros blwyddyn am y foment yma, a chi yn mynd I ddod gyda fi. Ond cyn fi gael ymlaen gyda'r vlog ma, chi'n gwybod beth chi'n neud, fi moyn chi hoffi, I danysgrifio ac I wasgu'r notification bell na mlaen mwyn I chi gael eich hysbysu bob tro mae Label Deg yn rhoi fideo newydd mlaen. Right, off ni I Lundain! Woohoo! Hiya! So, ni newydd gyrraedd y gwesty a nes I totally anghofio dangos I chi beth o'n i'n gwisgo I drafeili I Lundain, so I ddangos I chi nawr. So, o'n I wedi gwisgo hoodie di eitha mawr, leggings di, trainers gwyn, y bag mam, hwn yn gret, lle cadw popeth ynddo fe, a'r got beige yma. So dyna beth nes I wisgo I drafeili yn Lundain. Fi wedi rhoi fake lashes arno. Fi wedi rhoi fake lashes arno. Fi ddim fel arfer yn gwisgo nhw I bob man, ond o'n i'n meddwl special occasion, fi ddim wedi bod i'r theatr ers, fi'n credu 2 flynedd. So fi'n excited, oce? Just mynd I ychwanegu bach o fascara i'r gwylodion. Fi am fynd I newid, a wedyn dau nôl I wneud fy ngwefusau. Iawn, outfit mlaen, a ddangos yr outfit llawn I chi yn y man. Ond cyn hynny, fi just mynd I wneud fy ngwefusau. Mae dy fi 2 beth newydd fi'n licio defnyddio. So, lip liner Maybelline yma, mewn lliw fel pinky nude yw e. Os allai ffindo'r enw, bydde hwnna'n grêt. 50 Dusty Rose. Mae'n really fan fyna. Sorry, methu ffocysu. Ta beth, fi'n defnyddio hwn I amlinellu fy ngwefusau. A wedyn, fi'n defnyddio eto Maybelline. Filter gloss. Nawr, sa'n un am gloss fel arfer, ond nes I weld y lliw yma, ond I fel, na I trio hwnna. So, So, ma bach o liw ynddo fe, ond dim gormod. A mae fe jyst yn cyd-fynd mor neis gyda'r lip liner. A dyma ni, guys, yr outfit. So, fi'n gwisgo ffrog, a dyn fi wedi rhoi siwmper dros ben y ffrog, bag di gyda strap fel oren di, a eto just y trainers gwyn, achos fi'n credu bod ni'n gorfod cerdded eitha lot i'r theatr ac I gael bwyd. So dyma'r outfit. Olaf and Croeso, and do you mind just telling subscribers to like and subscribe to Label Deg? There we are, like and subscribe to Label Deg! Hi, ni nôl o'r theatr. Dyma Sion, dal Sion I wylio'r sioe gyda fi. A ni'n I roed adolygiad bach chi o'r sioe, beth o'n i'n feddwl, beth o'n off darni. So, o'n I ddechrau off gyda, beth o'n i'n disgwyl o'r sioe? Beth o'n ti'n disgwyl? I fod yn hollol onest, ar ôl watcher ffilm, just lot o hyd a lledri. Dipyn o chwerthin, I guess. Ddim byd rhy serious, ond o'n I ddim yn disgwyl beth nes I wylio. So, na I fod yn onest gyda chi, fi wedi watcho Frozen, y ffilm, not too fussed.
pidwch casau fi. So, heno, is I mewn gyda meddwl agored, achos yn amlwg mae newid o fel ffilm I llwyfan yn gallu bod yn wahanol hefyd. Ond nes I really joio fe. Dwi'n meddwl oedd o loads gwell fel llwyfan nag oedd o fel ffilm, really. Ok, so ti'n nes ti weid fel bod na lot o hyd a lledrith yn fe. Beth oedd hoff darn ti, heb spoilo fe'r gwylwyr, beth oedd dy hoff darn ti o'r sioe? Ti'n rhaid o fod yn berfformiad, lle fod yn darn o'r set, y goleuo, y gerddoriaeth. Fi'n gwybod ei gyd yn da, ond fel... O ran y set, oedd y set jyst yn anhygoel drwyddi draw. A fel, heb dim spoilers na'n byd, oedd o jyst yn cadw newid ac oedd yna gymaint o fanylion bach anhygoel, fatha weithiau ni'n edrych ar y set yn geir actual actorion. Ia. Ond fy hoff adeg I yn y sioe, oedd yna gan, beth yw o? O ia, For the First Time in Forever. Pan maen nhw fel yn agor giatiau'r castell am y tro cynta. A mae'r holl gymeriadau yn rhedeg drwodd. Hans, Christoph, Sven, a mae pawb jyst yn gweld y palas am y tro cynta. Ges I gymaint o chills, llythrenol rhewi. Hwna ddawan! Hwna oedd yr peth gorau I fi. Wel, sôn am chills a'r hewi, o'n ni'n licio... Yr hufen ia? Na, pam oedd Anna a Christoph y ddeuawd na rhwngto nhw. Dangerous to Love. Naga. Fi wedi mynd I watcho lot o sioe, cerdd, dramau dros y blynyddoedd. A wir I chi nawr, os bod chi'n licio Disney, cewch. Os bod chi'n licio bach o comedy, cewch. Os bod chi'n licio bach o ddwyster, cewch. Bach o gariad. Bach o gariad, cewch. Mae fe just, fi'n cael bod yn tico pob box I fi. Fi. Wir nawr, o ran unrhyw sioe fi wedi gweld, mae fe wir yn tico pob box a mae fe'n addas I bob oedran hefyd. Naw allan o 10? 10 allan o 10. A fi nôl ar ôl penwythnos bendigedig yn gwylio Frozen. Fi wedi blino erbyn hyn, ond fi jyst moyn atgoffa chi I hoffi'r fideo yma, I danysgrifio ac I wasgu'r notification bell fel bod chi'n cael eich ysbysu. Bob tro mae Label Deg yn rhoi fideo newydd lan. Ond tan y vlog nesa, ta-ta!